chwng tini 10 Majlispur Block Committee ni wngwi tini kaisa nangmani kokchap panda chengsajakha chini Majlispur area ni chini Koyachang bisio. Chini o tini o kokchap panda o chini Majlispur Block Committee ni President manjakha, TWF ni, YTF ni, tai chini TWF ni Central ni Working President chini Madam sokphaikha. Obo khe kwbangma chini leaders rok tini oro manjalaikha. Chwng tini o kokchap panda o kwbangma decision khailaikha, phainai chini 2023 chini assembly election no twi chini door to door campaign, tai chini street corner campaign, obo hai kwbangma dal bidal panda chwng tini yachak laikha, bubo hai khe, bubo hai khe, bubo deta khailainai, chwng phainai chini assembly election no twiwi chwng bumo hai khe khailainai, chwng obo hai kwbangma agenda twi chwng tini kokchap laikha, chini door to door campaign wngnai, tai chini street corner campaign wngnai, abo hai khe kwbangma dal bidal panda chwng tini chwng yachak laikha. Hambai.